Moni ndine Jackie nde nkhani yovuta kuimvetsesa yapangika ku Zambia. Eti akuti mayi wina dzina lake Enelensi Kamutumbe wa zaka 46 ananyamuka kuchoka ku nyumba wasiya ana ake apita mtawuni akuti kuchigola amakapita kukapanga business. Ali kumeneko akuyenda zake akuti anapeza kuti wagundana ndi mzibambo wina wache. Bamboyo dzina lake Prince Ntambo atu wa zaka 25. Mzibambo chankuyamba kufuula akuti nzimayi wandibera maliseche yanga basi tuchigulu kuthamanga kupita pamene paja kuti nzimayi waba maliseche. Mayi amayenda zake apanga business. Gulu basi kuyamba kummenya nzimayi uja kuyesera kuti athawe kuti atani koma chigulu kudzaza pamene paja kuti waba maliseche. Atammenya mpaka na munthu wina wake anabwera pamenepo kuntenga Enelensiyo kuthawa naye kuyesera kumubisa. Koma anthu atapita pomwepo koma kumukoka apolisi kubwera kuyesera kuti atani apolisi ena avulala atatu aphwanyira apolisi achagalimoto ati chinali chimobu zovuta kupanga controls icha amusololako nzimayiyo Enelensiyo kumuvula maliseche ati koma ndi ammenya akuti waba maliseche. Mena apolisi amazabwera ena kuthamanga kuti ayesere kunena kuti ampulumuse apeza basi anthu amutani amupha. Mayi oti wasiyana ake ku nyumba anangopita kuti akapanga business. Ndi nkhani yoti agwedeza ku Zambia. Eti zoopsa akuti ndithu palika chikhulupiriro ndithu koti kamazungulira kunena kuti akuti anthu akumaberana maliseche. Sindikudziwa kuti amaba maliseche kuti atani kayati za mmatsenga ine I don't understand kuti zikuyenda bwanji pamene popo koma akuti pali chikhulupiriro ndithu kuti anthu amapanga zimenezo. Ndi munthu kungofuula kuti wandibera maliseche basi chigulu kubwera basi kumunjikira munthu kummenya mpaka na kumupha. Akuseka anthu ena anyamula mafoni kumajambula ngati zabwino koma zinthu zoyipa kwambiri. Mayi wataya moyo wake wasiyana amasiye zovuta kuzimvesesa koma apolisi ammanga mzibambo amene yoyo Prince yo amene amanena kuti waberedwa maliseche ammanga komanso amanganso anthu ena amene anali involved. Akuti apolisi akhala kunenetsa kuti zonse zimakhala zabodza palibepo zomwe zimachitika sizoona kuti anthu amaberedwa maliseche chifukwa even anthu ena akuti kale zinachitikapo ndithu mbuyomu ndi anthu amene amapanga claim kuti aberedwa maliseche akakachita cheka amapeza kuti ali bwinobwino ndi siziziwika kuti penipeni zimachokera ndi pati. Imeneyo ndi yomwe ikupangika kwa aneba zikomo kwambiri. Mama